الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maremu terinkandano, soninkan kammukano ado soninkon kahumanto. O na Allahu subhanahu wa ta'ala tiga. Allahu subhanahu wa ta'ala tiga indangen palle. O na salli faren kamma, Alla ga na tigaye ado kisiye, Alla ga na jidini faren kamma. Ado faren kapallenmo, ado sere wo sere a ga toki faren kille ke ti hisiron taxu ɲema alxiyama kota. Ken dangen palle maremu. O bugu kattaxay lenki alhadin kota gey. Nange mu jumadal akhir a 26 ŋa. Faren nan bugu Makka na daga Madina sine 1444 sine. Awa gemme marsin xaso a sikko ŋa. Sine 2019. O ga xa dangani babu be Riyadi Solina noxondi kenni almuraqaba. Komen na Allahu subhanahu wa ta'ala an na korosi. An na wara ɲimmendi nanti Alla wara n batten ŋa noxu su. Kota dangi toku, o da ayun xara xa dangani nanti Allahu subhanahu wa ta'ala na killingamme dunge a ga taxunni yadante be su dugu. Soro benu ga yada, i lagaru ɲa kam moxo di, Alla di raga. Alla da ken ko la Qur'ana noxon de. Ken biren ŋo la Qur'ana ŋa yun xara, Qur'ana ŋa yu benu ga ko i na hadamarenme an nan kilen toxo dudi. An nan taxasindi. Nanti Allahu subhanahu wa ta'ala a korsinden ŋa an kamma, haranken korsinden ŋa ta kamma. Keni, kome ŋa na ro ken ŋa la, ken toxo ni wula ɲi ta xon toxo mance. Xasu kome be ga wallin ko lani nanti Alla korsinden ŋa kamma. Alla di n batten ŋa no kusu, Alla har sere ga ntere, Alla wa yaxin ŋa, Alla intu. Kome be ga ke wallin ko lani ken toxo ni komo sire. Mareme. O ga la Qur'ana ŋa yun xara waxati be. Muallifun digamen di ken ŋa ni Imam Nawawi rahimahullah. A do sarhundana ken ŋa ni Husaymin rahimahullah. Alla ga n pinni hisro lisu ko mantonga. Warni no hadisa yani lenki. Hadisu benu ga sene, komen no a xona Alla korosi kam moxo di. Wa hakkun palisu, wa hakkun ɲa jongona. Kitabe ke hadisi tandumendi ɲani. Wa babu kebe di a hadisi hana ɲani. Wa arno ke yani lenki. Wa hadisi ke gillenni. Wa hadisi ke bane xaranga lenki. Alla ga na waxatin koyi. Hadisi ke an ko saruhunu kara kara benu kama, o na ro kun kadi. Melen kona hadisi ke bane xaranga. Hadisi ke giloyen cabu dangani. Ken ni kampali sey. Ken ni gatni hadisu Jibril. Nanti muallifun ti rahimahullah. Ati wa ammal ahadis fal awwal. Ati xa hadisun ku. Hadisu benu ga sehene. Du korosinden kamma, nanti Alla kilen ŋa di, Alla korosinden kamma, nin kilen toxo Alla yi. Kun palisu hana hana, o ga harsi hana be wutu kendi. An Umara, ken palisi rage baka Umaru ayi. Bunil Khattabi, a haba ga ni Khattabi ya. I ga tini Umar bunil Khattabi. Radiyallahu anhu, Alla duŋe baka Umaru maxa. Qala, Umaru ti, baynama, o ku, biran be, baynama, biran be, nahnu, o ku, julusun, o ga taaxunu, inda Rasulillahi, Alla faren noxun ŋa. Sallallahu alayhi wa sallam, tigen do kisiyen ga kamma. Dhata yawmin, kota yigo yi. Idh tala'a alayna rajulun, yigo yigo ɲi ŋo kamma. Yigo yigo war, li, a ri ware o kamma. Shadidu bayadi thiyabi. Yugo ke yiramun xureyen xote ɲani. Shadidu sawadi sha'ari. Yugo ke yinten xa hineyen xote ɲani. La yura alayhi atharu safar. An ta terende batte ŋa la yugo ke yi. Wala ya'rifuhu minna ahadun. Sere su xa nta yugo ke tu o ku di. Hatta jalasa. Ma ke yugo ga taaxunu. Ila nabiyyi, kati annabiya, sallallahu alayhi wa sallam, tigayen do kisiyen ŋa annabi kamma. Fa asnada rukbatayhi, a di xurungun kabo ku hilli senbendi, ila rukbatayhi, kati faren xurungun pille, a tusi kati faren xurungun ŋa. Wa wada'a kaffayhi, ke go di i kittin degerun coxondi, ala fakhzayhi, i me kittu, i me togon kamma. Fa qala, i go ke ti, ya Muhammadu, a ti Muhammadu, ke mu ke be ga ri kundu an da faren xirti toxon ŋa, ti Muhammadu, akhbirni, n xibari. Anil islami, n xibari baka silamaxu ŋa, mani ke ni silamaxu ŋa, silamaxu ɲimme ni mani ya de. N xibari Muhammadu, silamaxu, i ga ti silamaxu, silamaxu. Silamaxu ke me ni mani ke bane. Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Alla faren ti tigayen do kisiyen ŋa Alla faren kamma. A ti al-Islamu. A ti silamaxu ŋa ni kebe. An ga lintirindi silamaxu ŋa ni kebe. An tashhada an la ilaha illallah. An nan cede nanti tonŋu bati kamanen ta di ma ga nta ti Allah, wa anna Muhammadan Rasulullah, an na ti Muhammadu xa ni Allah faren ɲi. Ke ya ni silamaxun gollo mahanan ŋa. Wa tuqimu salata, an na sallin xa, an na ken cigindi. Wa tu'ti zakata, an na jakkan xa, an na ken bagandi. Wa tasumu Ramadan, an na sunxason xa sunen xa, an na ken dabari. Wa tahujjul bayta, an na Alla kanpi jun xa dabari. In istata'ta ilayhi sabila, gelli an ga na se kita na daga hiji, an na daga hiji. Faren da ke silamaxun ko yugo dangani. Qala, yugo nti, sadaqta, an da tonŋu ɲa ko, ken me ya ni silamaxun ŋa. Fa ajibna, o ku kabako, ke yugo yi. Ke yugo kundu ku kabako, maniya. Yas'aluhu, a wa faren tirindini, wa yusaddiquhu, a na illa tonŋundini xadi. A, ke yugo kabako lo kita koy. Qala, yugo ke ille tini xani. A ti faren dangani xadi. Akhbirni, n xibari. Anil imani, baka limana gangaxu, i ga ti limanaxu, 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 limanaxu ɲimme ni mani ya de, n xibari ti limanaxu ŋa. Qala, faren ti, an tu'mina, limanaxu ŋa ni kebe yi, an nan tonŋundi, billahi, ti Alla yi, wa malaikatihi, a do Alla malikanu, an nan tonŋundi ti ya. Wa kutubihi, a do Alla ga da kitaabu benu yanqandi, an na tonŋundi ti ya. Wa rusulihi, a do Alla ga da faru benu xeyi, an na tonŋundi ti ya. Wal yawmil akhir, a do alqiyama kota lagare, an na tonŋundi ti ken kota ga. Wa tu'min, a do an nan tonŋundi xadi, bil qadr, tira kuton ŋa, bil qadar. Wa tu'min bil qadar, an nan tonŋundi ti a ra kuton ŋa. Khayrihi, a ho sire, wa sharrihi, a ra ho bire. Faren ga da ke, yugo ga da ke ko waxati be. Faren ga da ke ko yugo la waxati be. A ga ti an nan tonŋundi ti a ra kuton po siren ŋa, a do a ra kuton po bure, an na tonŋundi ti a yi. Qala, yugo nti faren dangani. Sadaqta, a ti an da tonŋu ɲa ko. Tirindi na ke, faren ga da jaabi, tirindi na ke ti faren da tonŋu ɲa ko. Qala, yugo ke ti faren dangani xadi, tirindi sikkandi ŋa. Fa akhbirni, a wa n xibari. Anil ihsani, baka hisirontaxu ŋa. Qala, faren ti, hisirontaxu ŋa ni kebe mi. An ta'buda Allaha, an na Alla batu, ka annaka tarahu, xo a ɲaxen ŋa yi. Awa, an ga da ŋari, muallifu ŋa ri ti ke hadise su wa de. A da ke digame su ko do ke nuxunne baane yi. Digame ke mahallu sahidinu ke yi. Parce que o na babul muraqaba. Na Alla korosi o na ke ɲa di. A ga ti an ta'buda Allaha ka annaka tarahu. A da babu ke su ko. A da hadise ke mumancu ko, hadise ke mumancu di. Noxu be me babu ke ga, hadise ga konde noxu be mi me ken ni ke ay, al-ihsanu, hisirontaxu. A da hadise, a da ke digame su ko do ke noxu bane, na ti ke da Arabi xannen di, mahallu shahid. Digame ke mi me muhimman ga li ke be. Babu ke me ga sene ke be kamma ken ni ke noxu ay. Al-ihsanu, hisirontaxu. A ti faren ni xibaare baka hisire ni maniya. Ga ti ni hisire. A ti hisire ŋa ni ke be, an ta'buda Allah. An na Allah batu. An ga na Allah bata, an na Allah batu. Ka'annaka tarahu, wa ɲaxe ɲaxe. Wa in lam takun tarahu, an na wara ɲimme na yanke ɲaxe ga nta Allah yi, fa innahu yaraka, nanti Allah yaxe ŋa an ke ŋa. Qala, i go ke ti faren da ŋa ni. Fa akhbirni, bon xibari, ani sa'a, baka alxiyaman kote, kamire ni duna gillen ŋa. Qala, faren ti, mal mas'ulu anha bi a'lam min as-sa'il. Nke da an kencu, an pinke be tirindini, ala an ken be gan tirinda la ŋo kusunta kencu. Awa Allah ga ti, fima anta min dhikraha. Ke be tuwaxu ga nta an ke maxa. A ti nke Muhammadu, ala an ke me nke tirindini, o kusunta to alxiyaman kota ga ni waxati be. Qala, tirindini na la ke ti. Bo ken ke n duŋe, nke nta tu, an ke nta tu, n duŋe ke ŋa. Mais sasa, fa akhbirni, n xibari, ani amaratiha, baka duna alxiyaman cangana tinto. May, a tagumance, may tagumance na koyinoyi, nanti alxiyaman kiye, nanti alxiyaman pakatin tinto. Tagumancu binu wa kin koyinoyi, kun kindangan. Qala, faren ti, an talidal amatu rabbataha. An ga na ŋari, tumbari yaxare, a ga di kamancara. Tumbari yaxare ga di kamancara. Wa an tara al hufata, an ga da taduru gumu ŋari. Al urata, hata duru gumu. Al alata, miskinu. Iriya sha'i, gunnen na gananu. An ga na kuɲa ŋari. I hata duru ɲaɲi. Irame maɲiya. I ta duru ɲaɲi. Tunti tandi. Misiginaxu ɲaɲiya. I ni naganiyen bane ya tu. I ga gunnen di. An ga na kun kamanu ŋari. Yatatawaluna. I ga gilondinde ɲaana. I ga gilondinde ɲaana. Fil bunyani, taganden ŋa. I ga sage tajinun tagana keta. An ga na ŋari gundun galle muɲa ga sage tajinun tagana. An na tuna di duna gillen tinto. Summa. Faren ga da ke jabu kini yigo ke ken palle. Intalaqa. Yigo ke daga. Falabisna. Fi riwaya falabistu maliyan. Fi riwaya falabisna. O dalla taxunu honne. Malli moxo di Umaru na ti n dalla taxunu honne. Yigo n daga halle o wuccu honne tanni. Summa qala, ken palle faren ti. O da ŋa ni. A ga hatu sere be ga ni ke tirindana yi ba. I ti Allah, qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. I ti Allah di faren ɲa na tu. Qala, faren ti, innahu, an da ke tirindana ŋarre, Jibril, ken ni Jibril wa yi. Ke ti, hadamaren mere, ke hay malika Jibril wa yi. A ga yaxe paga ɲigo ke be taxunu. Iran kullu ŋa ga paga, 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 paga. Inten binden ŋa ni ga kir ti, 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 ti. A giri terran xa yi mukke ni, mais a ga ma xobe ŋa ra yi, a ga ma terene batte to, parce que xobe nta iramu ŋa, a inte ke ga binden ŋa ni moxo, a hine ke ga xobe nta yi. Ken pita hadamaren mere, ken ni Jibril wa yi. A da duniya hadamaren mere ne li katta xa yi. Atakum, a ri katta xa ya, yu'allimukum dinakum, a ga tuyindini a ga diina yi. Rawahu Muslim, Muslim da hadise ke bagandi. Wa ma'na an talida al-ama rabbataha, aw daga li ke be ay sayyidataha. Tumbari yaxare ni kamancara. Wa ma'naha, a maana ŋa li ke be, gajaŋe ŋa ɲaana, ya yaxaru lagana, yaxaru ŋa gamono komaxundi, ga yaxaren gabe lagana komaxundi. Ya gajaŋe na ɲa, silamaxu na ri na gajaŋe dabari silamaxu gajaŋen kamma, la ilaha illallah sabaten kamma. I na kahirun gaja, mi ga ri na kahiri yaxaren gabe laga ni ɲa komo ŋa. I gabanen cabu da na ɲa komo ŋa, ma kama ɲugu ŋa sage sakadiya, i na i laga i na i kamanu sara. Parce que an ga na soxo, tumbare yaxare, an ga na soxo da baten ŋa, na lemme be sara na tumbare yaxare ke kama, a kama ɲaana an ke ŋa. An ke lemme ke xa no, a ma ni, a kama ɲaani ken xa. Ke ya ga ti, ke ya sababu ma hatta talida al-amat rabbataha binta li sayyidiha, Ma ga na lenyaxare sara, i kamandaŋa ni te amana ni ken ɲa quoi. Ken biren ŋa da mana gabe gabe kayi, nanti amana ni ke yi. Mais a ga ti falabithtu maliyan, ay, non. A ga ti wal alata, alata wure ga ni ke be yi, al fuqara, misikinaxu, misikinu. Maliya ke wure ga ni ke be yi, zamanan tawila, wuti gille. A ra ɲaana a soxa, a ra ɲaana ken ŋa. Ken biren marame. Muallif rahimahullah. A da Umaru ranke harse kino ya. Harse ke ɲa harse yi, a xoore ɲa ni. Harse ke be, ma Umaru wa, da, ma faren ga ri na Umaru tirindi harse ke noxon di. Nanti Umaru yala a ga wa ke tirindindaana tuba. Ma faren ga da koyi Umaru wa nanti ke tirindindaana Jibrilu yi. A ri katta ga yi na ga diinan xibaaren ɲa tirindi ga yi. Ken biren marame, ken mani koynoy. Harse ke ni babu xoore ɲi. Alla ga na kotarinten koyi. Harse ke sarhu. Mo ga ra di baane, baane, baane. Koyi ra nta ɲaamana, koyi ra nta ɲaamana, taba ra nta ɲaamana. Parce que a wa sene, ho gabe a kamma babu ke noxon di. A wa kiti gabe a kono ke babu di. A wa kiti gabe kono. A ga ra tirindi, malika ga ra faren tirindi ho woyi. Sarhun da na ŋa sena su kamma baane, baane. Gelli silaamaxun ŋa, gelli limanagaxun ŋa, gelli hisirontaxun ŋa. A na sene ke su a kamma baane, baane, baane. Alla ga na waxati na koyi, mo ga ri na ken bangandi, me dangani. Alla ga na no ninke da an ke juko mante dangana an ke terenganda na. Alla ga ni nan kappa me arjanna di. Alla ga ɲampano maxa. Alla ga no suturni duna noxon di. Kallen palle xadi Alla ga no suturni. Alla ga no rondi arjanna di. Ti Allahu subhanahu wa ta'ala imme neema ŋa. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.